Pat ineuk peugah anteuk propaganda, saban lagèe keujadian Bang Wandi, lôn teumakot. Barakon hantom kupeugah bab-bab peumimpin Aceh, tapi kali nyoe ka kuturun tangan. Lôn gohlom meurumpok, demi Allah, demi Allah, demi Allah, lhèe goe kupeugah teungku beuh, lôn hana diintervensi atau hana diinstruksikan untuk menyampaikan. Ini ikhlas hati, ikhlas hati. Karena Aceh rencana ineuk mat ban saboh lé Jakarta. Meunyoe Aceh imat lé Jakarta, Teungku meutuah, hana tateumé rasa lé bu lemak, hana. Meujinoe pih Teungku nyang teungoh ék ok lé ék lé ok, lôn bisa lôn analisa. Perjalanan perpolitikan di Aceh itu bisa saya analisa. Bèk neupike kèe tikam paét, ilôn politik kuteungoh baca. Nyang uroe nyoe Teungku, apa indikasi yang kita dapatkan dari analisa tersebut? Seolah-olah lagèe-lagèe Teungku, Mualem ineuk jeubak. Neumat haba lôn, insya Allah. Mualem ineuk jeubak. Lôn cuman bisa lôn suarakan, saya tidak kenal kalian, wahai tim ses. Kalian seperti pendukung-pendukung Mualem, lôn bisa lôn suarakan. Neujaga Mualem, neujaga Mualem, neujaga. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Nyang pancuri-pancuri nyan Teungku, nyang han teunang ilée malam nyoe, han teunang ilée. Maka itu cuma lôn bisa lôn sarankan, kepada kalian hai para pancuri-pancuri, jika dengar dakwah nyoe, segera kalian buat rapat membicarakan tentang masa depan udép pancuri. Bèk beungèh keu ureueng peugah, malam teungoh peugah ju rapat, ubena pancuri meusapat, maka rapat dipimpin oleh pimpinan pancuri. Ya. Anteuk bos pancuri peugah haba inan dan kepada aneuk buah lôn nyang profesi ceumeucu-ceumeucu. Beuklam kèe kali beuteunak ma kulét putéh. Malam nyoe ka jeuet tapiôh bèk lé ceumeucu. Keu lé aneuk buah bos meugiban cara tameuharkat. Awak ka tembak ma kulét makin. Jalan harkat geuyue mita jalan nyang halal. Kon tajak jieb ie ru'uh darah rakyat Teungku meutuah. Lôn teuh lôn ingat perjuangan Aceh brat that sakét até lôn. Dek na perjuangan rakyat kepada perjuangan gerakan Aceh Merdeka. Luar biasa. Karena lôn juga ureueng Tijik Udé Teungku meutuah. Walau neueu lôn lagèe tamèh jeunurok. Meunurot pernah kukula wan rayang, pernah. Tapi lôn sayang that keu rakyat lôn. Uroe nyoe lôn himbau dalam dakwah malam nyoe, siapa pun kalian, nyoe na kebijakan-kebijakan dari Gubernur Aceh, ya, tolong kalian sikapi. Lôn kupeugah bak droeneuh, saya bukan simpatisan dari Partai PA, bukan ureueng nyang roh dalam Partai PA, kon keunoe, kon dalam partai apapun saya tidak ada pernah, hana pernah ikut. Tapi lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe kebijakan Mualem wajéb neubantu, syedara lôn wajéb neubantu. Lôn gohlom pernah kuduek saboh meja, meurumpok sering, Bu, ya, untuk membicarakan bagaimana lôn politik hana galak, hana galak. Tapi lôn cuma bisa lôn sarankan bak droeneuh, nyang kebijakan geupeuteubiet lé Mualem, ibeudôh bulée watèe kupeugah nyoe. Pakon, watèe kukalon komentar dari bansa Aceh, komentar hana utak. Ka teumikir beu, watèe ilantik gubernur, watèe ilantik gubernur nyang uroe nyan, Mendagri hinan, tolong, Jusuf Kalla hinan, ureueng-ureueng nyang berpengaruh di pemerintahan Indonesia hadir Teungku bak pelantikan gubernur, hinan geutem peugah lé Mualem, barcode untuk Aceh tatarék. Nyan neubi dukungan, bèk lé lagèe ceurapée, watèe geuh ipeubuet pih tanyoe hana geuh dukungan. Bi dukungan. Neupatéh bèk balon, bèk neupatéh. Jakarta nyan sampai uroe nyoe mantong yö kepada GAM. Maka jih uroe nyoe ka geupeulahi keubijakan lé Mualem. Ureueng syiek lôn neupatéh bèk beuh, neupatéh bèk. Lôn ka lheueh lôn peugah ka, lôn kon ureueng na teupeungaruh dalam partai, lôn hana rôh lam partai apapun. Tapi siapapun yang melahirkan kebijakan untuk kemakmuran rakyat, siapapun tetap saya dukung. Contoh, Pak Jokowi turi. Jareueng ureueng hana geuturi Pak Jokowi, sabab peuen PKH masa gobnyan ibi. Jareueng ureueng hana turi. Ateueh nama nyan adalah untuk kemaslahatan rakyat, kita dukung. Uroe nyoe dulu, ipeugah, pakai barcode itu untuk meminimalisir penggunaan BBM yang bersubsidi kan. Ipeugah meunyoe dengan barcode, artinya penempatan atau penggunaan BBM bersubsidi tepat sasaran. Kon. Kiban cara tepat sasaran? Hanya saja tanyoe rakyat nyang hanjeuet bloe ngon jeregen, Teungku. Neupatéh haba droe ku. Tanyoe rakyat hanjeuet bloe ngon jeregen. Tapi pancuri-pancuri rayeuk teungoh malam icu minyeuk ikén ngon mata ku kalon. Pat keadilan tanyoe? Makanya, cok barcode-barcode ijok Jakarta. Bèk lé cok keu tanyoe. Hana peureulèe barcode di Aceh. Neubi dukungan, neubi. Memang meunoe, bèk enteuk sang-sang malam nyoe diinstruksikan oleh Gubernur Aceh. Mulai singoh nyoe hana lé barcode. Tanyoe jam jeuet singoh ju, bumi ada pakai barcode. Itu kan semua ada aturan, dia ada SOP, ada aturan permainannya ada. Tidak serta-merta langsung balik tangan, tidak. Dia kan butuh proses. Tapi intinya, andai kata rakyat Aceh bersatu memberikan dukungan, tetap Aceh dihapus barcode-nya, neupatéh haba lôn ureueng syiek lôn. Tetap dihapus barcode-nya. Jadi, le that, nyoe kebijakan-kebijakan Mualem lôn ka lôn angkat jempol Teungku. Watèe, lôn nyoe barô lôn woe dari Nagan Raya. Lôn beurangkat bak droeneuh, lôn woe dari Nagan Raya keunoe Teungku meutuah. Ka, dum na jôh. Uroe lôn di Nagan Raya idéh, 3 malam, di Meulaboh 2 malam, Nagan Raya. Nyan saboh uroe deungon pelantikan ubena kepala-kepala daerah, kepala kabupaten, bupati-bupati di Nagan Raya. Turut langsung dihadiri oleh Mualem. Dalam penyampaian beliau yang cukup berharga nan teupeue dah nyoe. Ikei hantom kudeungoe bak pemimpin laén. Ikheun lé Mualem, asai trok watèe sembahyang, dikumandangnya azan, hanjeuet na keudè nyang teuhah. Soe po ceurapée nyang na musoh meunan laén, peugah nyan. Laén mipako tan keu agama, tapi uroe nyoe takalon kana kasihkan dukungan. Neubi dukungan, tanyoe rakyat dong mandum dukung. Ilôn lôn peugah bak droeneuh, harapan Aceh merdeka nyan cit nyawöng bagi lôn. Harapan Aceh beumerdeka. Tetapi, andai kata kemerdekaan belum bisa kita gapai, setidaknya pemerintahan tamat keudroe. Nyoe sabe lôn suarakan. Jadi, pemerintah Aceh bèk lé jeuet dicaplok oleh pemerintah Indonesia. Itu harapan. Semua kebijakan jeuet, Bu. Nanti nyan minyeuk, minyeuk di PT Arun. Itu neupatéh bèk bak lôn. Awaknyan pelan tapi pasti mereka bekerja. Lôn sabe lôn suarakan, nyan minyeuk, minyeuk 2027, PT Arun Lhokseumawe ineuk tanom pipa Teungku keuneuk u Pulau Jawa. Nyoe kupeugah bak droeneuh, jinoe mantong na keuseumpatan, tabi dukungan. Meunyoe kali nyoe pemerintahan Mualem hana dukungan daripada rakyat, jatuh kepemimpinan Aceh, hana lé beumeutuwah, hana lé. Meujinoe pih Teungku nyang teungoh ék ok lé ék lé ok, lôn bisa lôn analisa. Perjalanan perpolitikan di Aceh itu bisa saya analisa. Bèk neupike keu tiga empat ék, ilôn keu politik kuteungoh baca. Nyang uroe nyoe Teungku, apa indikasi yang kita dapatkan dari analisa tersebut? Seolah-olah lagèe-lagèe Teungku, Mualem ineuk jeubak. Neumat haba lôn, insya Allah. Mualem ineuk jeubak. Lôn cuman bisa lôn suarakan, saya tidak kenal kalian, wahai tim ses. Kalian seperti pendukung-pendukung Mualem, lôn bisa lôn suarakan. Neujaga Mualem, neujaga Mualem, neujaga. Nyang teumpat ineuk peugah untuk propaganda, saban lagèe kejadian Bang Wandi, lôn teumakot. Barangkawan hantom kupeugah bab-bab pemimpin Aceh, tapi kali nyoe ka kuturun tangan. Lôn golom meurumpok, demi Allah, demi Allah, demi Allah. Lhèe goe kupeugah Teungku beuh, lôn hana diintervensi atau hana diinstruksikan untuk menyampaikan. Ini ikhlas hati, ikhlas hati. Karena Aceh rencana ineuk mat ban saboh lé Jakarta. Meunyoe Aceh imat lé Jakarta, Teungku meutuah, hana tateumé rasa lé bu lemak, hana lé, Teungku meutuah. Paléng-paléng sisa ipajoh lé gob lam ôn nyan pih cit keu bansa nyoe. Nyoe keubijakan teungoh göt, lôn usul keupada Mualem, lôn yue peugöt pabrik-pabrik di Aceh, teumasuk pabrik industri minyeuk kelapa sawit, untuk bisa kita menghasilkan minyak sendiri di Aceh tanpa ekspor minyak dari Medan. Demikian listrik, kalau lôn tinjau di Aceh, baik di Nagan Raya ataupun di Takengon, ya, nyan lôn yue peugah, Mualem, sedikit demi sedikit, listrik nanti gratiskan untuk rakyat Aceh. Lôn tetap lôn suarakan, karena kebijakan beliau memang masuk akal untuk mensejahterakan rakyat. Ureueng syiek lôn, tapi hari ini dalam pemerintahan seolah-olah takalon Teungku ada duri yang masih tersantung di dalam pemerintahan Aceh, yang memang ada upaya-upaya untuk menggeser Mualem sebagai gubernur Aceh. Ureueng syiek lôn, lôn maaf, tiga teuk lôn peugah, lôn keu Mualem kon syedara ku. Tapi kalau kupeugah bak droeneuh, ateueh nama na keubijakan pro rakyat, neudukong, adoe, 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 lôn meutuah, syedara lôn neudukong, kon keu lôn, kon keu lôn, mangat neuteumé rasa, Teungku, mangat neuteumé rasa, neukalon uroe nyoe, nanggroe Aceh, nanggroe penghasil minyak, tapi minyeuk payah ta-antri, jeuet hinoe neukalon hana antri, ci neujak u Aceh Barat, neujak u Nagan Raya, neujak u Abdya, neujak u Aceh Selatan, ngon mata kukalon, mantong antri minyeuk, nanggroe penghasil minyak. Nanggroe penghasil gas, ka jeuet ka peusulet gas keupada rakyat. Nyan sampai jinoe hana teunang pike. Teuma hana teunang ka meurumpok. Tamita ka hana ka tacok gagak tatibak lam krueng geude. Tapi droeneuh teunang, droeneuh teunang, droeneuh teunang. Masyarakat diharap tenang. Karena gas nyan Teungku, maaf, uroe nyoe kalau memang mereka mempermainkan gas untuk kepentingan rakyat, tidak apa, tidak apa. Lôn teungoh lôn lobi uroe nyoe, gas LPG 3 kilo nyan bék lé tapakai, bék lé tapakai. Ukeue nyoe Teungku nyang teungoh lôn usahakan, tanyoe magun pakai culok cok. Bah. Nyan gas LPG nyan hôi ba, ijok keumai. Jak teut bata-bata mantong ganjeut ngon gas, uroe teuk gas nyan bék tapakai lé. Tanyoe taneuk tagun kuah sop culok cok. Taneuk tagun kuah reubôh culok cok, taneuk tagun bu culok cok. Tapi pi rukok siat dang-dang masak, ban dang hai teuh masak, tapi pak tayue adek mai. Ka selesai masalah. Bansa Aceh bansa mulia, kon bansa Teungku, bansa keundaho-daho kon. Tanyoe na keubijakan, geutanyoe na harga diri bansa mulia nyoe. Maka saboh-saboh nyoe tapeulahé. Dan lôn peugah bak droeneuh, ubena dosa nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan belum mendapatkan keampunan. Hana peue neupikri. Malam keampunan, malam nisfu Sya'ban, lam seumeujid mandum klik rhoi mata, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Malaikat geudong, geudong, malaikat geupantau soe-soe nyang klik lakée-lakée meu'ah. Geukheun lé malaikat, "Hai, hai leumo hai, gah kapeubloe keu rakyat droe keuh, bék kamagén, hei keudeh. Putra kaklik gah-gah keu mantong langkah uroe nyoe. Nah, blah noe, ya Allah, ya Allah." Geukheun lé malaikat, "Hai kutong, hai, kapulang péng aneuk yatim keudeh. Péng-péng fakir miskin kapulang keudeh." Apabila belum mendapatkan kemaafan dari orang yang kita ilanya, yang kita zalimi, belum mendapatkan kemaafan, jangan mimpi akan mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureueng syiek lôn, lôn kalon perjalanan kehidupan di Aceh. Bahkan, ya Allah, sabe bansa tatem pajoh, sabe bansa tapajoh takue rakyat. Bahkan han tatem bela rakyat, berikan hak-hak mereka, apa yang mereka butuhkan. Geutanyoe uroe nyoe nyang jeuet keu pemimpin. Aturannya kan bisa kita suarakan kepada Jakarta. Tapeugah bak Jakarta, mumang hai Jakarta, mumang rakyat kèe peureulèe puléh. Nyoe hana awaknyan teuka duek keudeh, UPI-UPI keudroe, aku duek UPI, meunan-meunan. Ilôn sabe kusarankan kepada pemerintah Aceh kan, tugas kalian itu memberikan warna-warna baru dari apa yang diusul, apa yang diinginkan rakyat. Bak Mualem lalu kupeugah ti, Droeneuh Mualem, meunyoe neucok kebijakan, neueu lé. Yang pro rakyat itu di bagian apa? Umpamanya masalah pupuk, berikan kepada petani. Umpamanya masalah apa? Berikan kebebasan. Inilah hak yang dinanti-nantikan oleh rakyat Aceh. Kupeugah bak Mualem. Dan uroe nyoe ka geudeungoe, ka geutem ata nyan, tabi dukungan. Demikian droeneuh hai nyang duek lam pemerintahan. Uroe nyoe suarakan kepada Jakarta apa yang dibutuhkan oleh rakyat Aceh. Tanyoe kon bansa pura-pura dunggung tuah di ateueh rhueng donya. Kalian pelajarilah. Nyang pat bak droeneuh pih na nyang pat nyan, Kerajaan Nurul A'la. Nyan ureueng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, kerajaan nyan kon hana lé, kon hana lé. Kerajaan-kerajaan mulia nyang mantong di bumi Aceh itu digaibkan oleh Allah, gaib. Droeneuh na pernah neukalon, lôn tanyong, lôn tanyong, neujaweueb ngon jujur kan? Na pernah neukalon malam Jumat ketika bulan purnama, krueng tentang kerajaan Nurul A'la? Ié krueng nyan tiba-tiba mirah mandum. Na pernah neukalon? Enteuk neukalon meunyoe meurumpok ngon malam Jumat atau bulan purnama neusijak ngon keadaan, dalam keadaan suci kalian berwudu, jak keunan nyoe. Neukalon, gaib. Kerajaan di Aceh itu mantong na. Tiba masa kita akan kembali dengan kedaulatan Aceh Nanggroe Sumatera Mulia. Teutap dulu. Nyoe ban mantong baroesa watèe lôn sibeulom di Nagan Raya, simalam di Panton Reue, Mugo Rayeuk. Itu di Kecamatan Aceh Barat, toe saboh gampông deungon makam Teungku Umar. Idéh lôn pidato. Maka ilôn pidato nyoe bukan sekedar jak peugah nyoe BO, JBO, baca doa, bukan. Amanah Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan. Neumat jaroe lôn tuan, peue geupeugah lé Abu, Teungku Putéh droeneuh beulaén sidroe. Kiban muphom Abu, dakwah droeneuh bèk monoton meunyoe bahasa geutanyoe. Bèk timang meunan. Apa yang menjadi manfaat bagi rakyat, nyan suarakan di depan rakyat. Peugah kesadaran-kesadaran supaya memang mereka itu sadar. Nyoe meunoe jameun Aceh. Aceh jameun meunoe, bahkan Aceh uroe nyoe meunoe. Maka di mana pun lôn jak pidato, saya gali itu informasi-informasi terhadap bagaimana berdirinya Serambi Mekah di Aceh. Uroe nyoe lôn peugah bak masyarakat, beutateupeue droe teuh, geutanyoe nanggroe-nanggroe mulia, keturunan-keturunan mulia, sampai uroe nyoe gob mantong teumakot keupada bansa geutanyoe. Ummi, pernah aneuk lôn jak meuranto kan. Ini untuk membuktikan kemuliaan bumi Aceh. Lôn buat meuranto. Ka damé watée nyan, ka damé. Buat meuranto lagée nyan treun pesawat, jak jemput lé ngon lôn. Ijemput lé ngon lôn, imé teuk bak moto, ikheun bak lôn, "Teungku, lôn gohlom na rumoh nyoe." "Peue amé hana rumoh, keupeue ka tajak keunoe ka?" "Ka maksud jih meunoe, hai, teuk lôn mantong tinggai bak rumoh kos." "Berarti lôn kayue éh bak rumoh kos?" "Ka hana peue, meupadum malam dah inoe taduek, dah mita teumpat laén, Bu." Ini kisah nyata, ya. Lagée nyan lôn tamong. Lôn tamong, rumoh nyan rayeuk na 12 boh kamba. Ngon lôn nyoe tinggai bak kamba ujong that keudeh. Kan? Nyoe. Jadi, bak lagée nyan lôn tamong, Bu, hinan, maaf. Kita tidak menyinggung suku, ya. Hinan na Batak, na Jawa, na Mandailing, na Padang, mandum suku na hinan. Awaknyan rata-rata tato badan Baby Raya nyoe. Ha? Lôn bak lôn tamong lom. Namanya kita bertamu kan, nyoe ka teumpat gob. Ikan adab. Lôn teutap, "Assalamualaikum, Bang." Ci lakée meusidroe hana ingin teuke gob. Hana mi pakoe mi. Ka? Watée lôn keuneuk tamong lam kamba keudeh, salah sidroe di antara awaknyan ingin ateueh lôn deungon mata nyang tajam, tatapan dia tu tajam kan? Jingat lôn ka paloe tu preman mandum gob lam kos nyoe. Tamong juluek lam kamba. Bukon bak ngon lôn. Hana kos-kos laén meuteue nyang hana ngeuri keu nyoe. Hana peue lôn keuneuk ju. Lôn kuteubiet lé that bak mita rukok. Droen duek jinan kunci pintoe, demi jok pintoe, bèk buka-buka. Ikah mangat tajak ju kèe tinggai inoe, teuka woe ka jikeumayèe kèe hai kèe nyoe ka. Hana peue lôn keuneuk duek jinan. Ka. Kunci pintoe dalam. Ibeurangkat ngon lôn jak mita rukok. Trip. Ingat lôn. Awaknyan di luwa ipèh-pèh batèe nyang meu'en judi batèe. Bam, lé ikém lé raya-raya keudroe, item meunak ngon bahasa droe awaknyan kan. Lôn lam kamba sidroe, ya Allah, kiban cara kèe. Alah tateubiet ju keudeh taduek ujong awaknyan hinan teuk, peue laén. Item ngon tanyoe tinggai. Buka ju pintoe. Jak keunan. Bang, bang. Duek droe keunan. Lagèe ureueng balek keunong ié ujeuen keunan. Duek. Hana mi peureumeun, hana mi peureumeun. Kira ju meunoe pané tikam beukong nyan. Duek ju droe keunan. Na sidroe beta lalong logat dia kan lagèe logat Batak. Ikheun bak lôn nyoe. "Di mana, Bang?" "Saya dari Aceh, Bang." Rupanya watèe kukheun dari Aceh, kartu judi nyan bak jaroe awaknyan hana jadeh sipreuk lé, Teungku. Imeungieng-ngieng tapi keudroe-droe. Ingat ku, iroe kubagah that kopi di meunan. Oh, nyoe payah mangén berarti nyoe. Nyoe, teuh na teumpat-teumpat payah mangén tu, payah mangén. Watèe awaknyan jiôh deungon kehidupan awaknyan jiôh ngon angén, nyan payah mangén nyan. Dari Aceh. "Ya, Bang, saya dari Aceh." Ikheun lé awak Jawa sidroe, na awak Jawa na. Aceh itu kan terkenalnya dengan daerah konflik ya. Gila sama merdeka dia kan. Oh, nggak gila, Bang, enggak. Terus kalau nggak gila, ngapain dia minta-minta merdeka? Merdeka itu bukan barang yang baru, Bang, bukan. Awaknyoe ka hana lé meu'en batèe, bukan yang game itu. Kayak mana kamu bilang itu merdeka bukan barang yang baru? Bukankah Aceh itu adalah bagian dari Indonesia? Salah. Salah kupeugah. Maka jih beuleu ka baca sejarah. Bèk lé kapèh boh bu nyang kupeugah. Dia dah peugah apa? Dah jampu-jampu. Karena dia dah peugah boh bu nyang hana jampu nyang. Hana jadi alih pèh nyan, Bu. Hana jadi alih pèh. Iputa keu tulông madu, tinggai kuku ini laban ke yo. Kududoe ikheun lé awaknyan meunoe. Oh, berarti Aceh itu dulunya negara yang merdeka ya? Iya. Jauh sebelum Indonesia memproklamirkan kemerdekaannya di 1945, jauh Aceh itu sudah berdiri sebagai negara yang berdaulat pula. Oh, tapi saya dengar Aceh itu kan ngeri ya. Di Aceh ada GAM. Ka, nyan cara mangén, nyoe peurunoe cara mangén mantong. Oh, peugah bak awaknyan, Bu. Saya gini-gini mantan GAM gua. Lhèe boh jeungkai meugeusé nyoe. Itanyong lé boh nyang raya badan nyang meutato nyan. Oh, jadi ustaz ini mantan GAM ini. Kayak mana waktu masa konflik? Ya biasa kalau sama saya, karena kan saya kalau belah-belah perut manusia itu udah biasa bukan itu. Iya, awaknyan kira juga sang i je hantu muat ni. Ike te peugah bangon kiban cara tai. Bunoe ke ya buku jih, nyoe kaji ya ke umah ya. Ike te, cukai-cukai nunggu. Ipeugah ngon bahasa-bahasa awaknyan tu. Ipeugah manyang ije ili nan. Itanyong bak lôn, "Pak Ustaz ini udah makan ya?" "Oh, makan ini dari tu, belum mentah." "Oh, jadi belum makan, Pak Ustaz ya? Mau makan nasi goreng?" "Apa saja, beli saja. Rokok Marlboro buat yang meuhai ni ju." Bloe Teungku, nyoe kon haba mayang Teungku. Ibloe bu gureng, bloe rukok-rukok inan. Lôn lagèe bos, Allah peugöt ngon beureukat keumuliaan bumoe mulia nyoe. Beu ka jaban nan Aceh, Teungku, geuten ye gob. Maka lôn peugah bak droeneuh, dan senantiasa lah watèe taceureumen droe teuh, "Ya Allah, lôn bansa Aceh." Bansa Aceh sering lôn sampaikan kan, na dua boh kalimat nyang lôn sampaikan, sabe-sabe kupeugah. Aceh nanggroe meudela, kon bansa nyang penjilat, bukan. Itu yang pertama lôn peugah lôn Teungku. Nyan ingat tapi, karena hasil bumi melimpah ruah dan kemuliaan bansa Aceh meuketurunan Teungku. Bansa Aceh meuketurunan. Ho nyang tajak teutap muliakan lé gob. Neujak u luwa nanggroe sigoe. Ha, neujak u luwa nanggroe, beuhana neupakai peci jeuet. Paih tanyong lé gob. "Dari mana, Bang?" "Saya dari Aceh." "Kok mulia lu, kupi ka na soe bayeue." Neucok kupiah lam keh, neupura-pura pakai. Laju ustaz. Jak u meuseujid ka geutanyoe imum. Mulia. Maka kemuliaan inilah yang semestinya kita jaga. Ureueng syik lôn, bagaimana kemuliaan buleuen-buleuen yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian buleuen nyan, Bu. Meunyoe tanyoe peukait dengan kemuliaan Aceh, biôk mantong lôn singgung, biôk mantong lôn singgung, Mi. Merdeka Indonesia kan 1945 kan? Aceh pajan ka na Aceh? Aceh ka na Aceh nyoe masa Nabi Allah Nuh alaihi salam. Masa Nabi Nuh ka na Aceh. Aceh nyoe dilèe jameun nyoe adalah gunong-gunong tinggi tu menjulang. Aceh nyoe gunong mandum nyoe. Masa Nabi Nuh. Oh, bèk. Na jak ulang nyan? Nah, watèe tanyoe neupeugöt teumpat tabu bijéh nyan, peue peunan nyan? Lông, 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 teumpat lông. Neulông, neulông. Watèe tanyoe tapeugöt teumpat neulông, kan kita ratakan tanah kan, roh jaroe-jaroe lom. Nyang meunan-meunan lagèe tanoh. Nyan meunyoe bahasa Aceh asli namanya puga, bukan barang ka jadèh. Meunyoe lagèe blang, barang ka jadèh ka jeuet keu blang baru tarireueng ngon jaroe. Tapi nyoe Aceh, karena dia gunong, geupuga, geupuga. Nyang puga soe Teungku? Abil Abbas Balian bin Malkan, atau yang kita kenal Nabi Allah Khidir. Nabi Allah Khidir Teungku dipeurintah lé Allah untuk geuyue puga Aceh nyoe. Untuk apa? Sebagai nanggroe yang dilakabkan, dinobatkan, yaitu nanggroe Serambi Mekah Aceh nyoe. Dilèe ka na. Nyan bèk lé tapeugah eunteuk keurajeuen ôn na batas jeuet Aceh. Jinoe teutatanyong, lôn tanyong bak droeneuh lé. Aceh dari Sabang, batas Aceh dari Sabang sampai apa? Enggak, Merauke Indonesia. Sabang Merauke itu Indonesia. Aceh, Aceh. Aceh kan Sabang kilometer 0 kan? Ah, meunyoe keudeh u timu na Aceh. Na? Teuming, Kuala Simpang? Mandum aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe na batas Aceh, Sabang, Kuala Simpang. Tanjung Pura kon cit, nyan mantong Sumatera, Medan nyan, Sumatera nyan atra Aceh. Sumatera nyan atra Aceh, Bengkulu. Meunyoe dalam peta tahun 95, tahun 18, bukan 19, ya, tahun 18, nyan meutuléh dalam peta nyan Teungku, Bengkulen, Bengkulu lewat Kalimantan keudeh Teungku, na saboh pulo hinan, Pulo Agam, Pulo Dara keudeh u Sabang. Nyan batas keudeh Teungku, Aceh. Woe. Dah, Sumatera, woe Aceh. Keudeh pesisir pantai, Kedah, Kedah Malaysia, Kedah di pesisir pantai, nyan woe pada wilayah Aceh. Luwah that Aceh. Karena nanggroe dilèe model Raja Aceh, ureueng nyang hana teurimong Teungku ditantang lé nanggroe gob nyang hana teurimong Raja Aceh, tetap melakukan perlawanan, geupeugöt peperangan. Termasuk, makanya kita itu bersebelahan dengan Malaysia. Nyoe ka lheueh lôn suarakan bak Perdana Menteri Malaysia, bagaimana keistimewaan Aceh dalam pandangan Malaysia. Makanya harapan lôn, ukeue ateueh KTP Aceh jak u Malaysia bèk lé pakai paspor. Itu nyang teungoh lôn harapkan bak kementerian, bak Perdana Menteri Malaysia. Meumadalah ngon KTP Aceh jeuet teubiet tamong u Malaysia. Karena hubungan kita dengan Malaysia sangat spesial. Tanyoe ngon Kedah, Kedah nyan Aceh. Makanya Raja Aceh jameun, peurumoh keupeuet Sultan Iskandar Muda itu aneuk daripada Raja Pahang. Istri yang keempat itu istri Sultan Iskandar Muda nyang keupeuet adalah anak dari Raja Pahang, Malaysia. Geupuwoe keunoe lé Sultan Iskandar Muda, maka disebutlah dengan nama Putroe Phang. Nyan sejarah Aceh. Makanya kita dengan Malaysia dinamakan dengan negeri jiran, tetangga. Nanggroe tetangga dengan Malaysia, punya hubungan hebat dengan Malaysia. Bahkan hubungan jasa termasuk Malaysia, Turki, Brunei, nyan mandum na hubungan jasa dengan Aceh. Aceh nanggroe mulia, ureueng siang tuah, ayah yang berbahagia. Nyan di nan teuh tapeugah bèk jiôh that. Medan nyan jameun geuprang, geuprang lé Raja Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neudeungoe talo ureueng Aceh watèe prang ngon Belanda, isipreuk péng grik lam bak trieng, ureueng Aceh tibôk gacah bak trieng gacok péng grik. Na pernah neudeungoe? Na. Pat iteumé ileumèe sipreuk péng lam bak trieng lé Belanda, nyang bak droeneuh? Pat iteumé ileumèe nyan? Bak bansa tanyoe. Maka keujadian Belanda sipreuk péng grik lam bak trieng, nyan seunjata makan tuan bagi kita bansa Aceh. Nyan ileumèe taktik, strategi, siasah oleh kerajaan Aceh untuk poh nanggroe-nanggroe tetangga. Contoh, watèe phon tabebaskan Deli. Deli ada kerajaan Deli jameun, jak prang lé kerajaan Aceh, han ék taprang lé. Han ék taprang. Geukheun lé Raja Aceh. Kita kan punya koin emas kan? Koin emas. Lôn ka lheueh lôn jak u Aceh Jaya. Aceh Jaya, nyan meunyoe neujak u makam Po Teuku Meuruhom, hinoe droeneuh dong, inan pantai laôt, inan pantai laôt, idéh Po Teuku Meuruhom, 99 neuk riyeung taék Po Teuku Meuruhom. Watèe tatreun u yup, nyan teuntang nyan laôt, jameun inan gampông Pandi, teumpat peugöt-peugöt péng koin meuh Aceh. Baroesa ibèe lé tsunami, awak Portugis inan, awak nyan peugöt-peugöt inan Teungku. Maka kareuna ka ipoh lé tsunami kan ka gadôh mandum, tapi péng Aceh mantong na inan. Jinoe meunyoe na ie rayeuk, ie geulumbang rayeuk kan, nyan koin-koin meuh nyan ibamè lé ie kan. Watèe ie surot, enteuk aneuk miet jak cungke-cungke Teungku, meurumpok koin-koin jameun, ipeubloe deungon hareuga 800, 1 juta 300 yum. Maka geucok koin meuh nyan meuumpang geuba. Target peuperangan kon aneuk budé mantong, kon aneuk meuriam mantong, peucit koin mas. Maka watèe taprang kerajaan Deli, Sumatera untuk taneuk reubot wilayah nyan jeuet keu wilayah Aceh, han ék taprang. Maka geukheun lé Raja Aceh, tapasoe koin meuh dalam meuriam. Watèe tembak koin meuh nyoe keudéh bak kerajaan Deli, ubena pasukan awaknyan lalè piléh péng, maka ditebaslah oleh Raja Aceh saboh-saboh, memperolehlah kemenangan di pihak Aceh. Nyoe beu-beu mantong sejarah dan le that lom sejarah, mungkin kita peugah laén watèe Teungku, supaya kalian tahu seistimewa apa nanggroe mulia nyoe. Ureueng chik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Maka apabila geutanyoe ka sadar atas kesalahan yang kita perbuat, sama-samalah kita mohon kemaafan kepada orang yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Lheueh meurumpok kemaafan, baru tamohon kepada Allah akan keampunan. Allah memberikan pengampunan, maka terimalah kita hadiah istimewa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Neubi saboh buleuen keumuliaan kepada geutanyoe. Ummi nyang meutuah, sambot buleuen suci Ramadan. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu ala niran." Sibarang kasoe nyang seunang hati disambot keudatangan bulan suci Ramadan, haramallah jasadahu ala niran. Maka Allah haramkan tubuhnya tersentuh api neraka. Subhanallah. Tapi, seunang até trok buleuen Ramadan Teungku kan, bèk meupeukait ngon peue laén. Contoh meunoe, kita nyang lé gob, Teungku lôn kok seunang lôn trok buleuen Ramadan. Pakon seunang that kah? Seunang sabab ikei di pemuka pemuda lagèe tapi abi. Keumpeuen nyan hana rôh. Tameukat kué, le lagot, le omset nyan hana rôh. Kiban cit Teungku, seunang hati kedatangan bulan Ramadan bahwa kita tahu di dalam bulan itu adalah penuh dengan berkah dan rahmat daripada Allah. Tujuan kita untuk mendapatkan bulan Ramadan cuma satu, untuk terus kita tingkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita dalam Ramadan, nyang keunyan seunang that, ya Allah. Makanya, tabe-tabe lam doa, tabe lam doa. Ureueng chik lôn, tabe lam doa tameulakèe bak Allah, beugeubri panyang umu, keuseumpatan dalam Ramadan. Ureueng chik lôn, Keutika ka tateumé lam Ramadhan, bak uroe mak meugang sigoe teuk lôn sarankan. Tanyoe ingatlah keupada ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe, tawoe siat taintat. Hana tabloe sikilo, tabloe siteungoh kilo. Bék sampai ureuëng syik tanyoe geurô ie mata bak uroe gét dan buleuen gét. Berdosa kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, buleuen Ramadhan adalah buleuen keumuliaan. Neupeugah lé Nabi, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sibarang gasoe nyang dikeureuja ibadat nyang berkaitan dengan Ramadan, man qama Ramadan, ibadat yang berkaitan dengan Ramadan, yang pertama, puasa di bulan suci Ramadan, itu ibadat. Yang kedua, salat tarawih pada waktu malam. Yang ketiga, kita hiasi malam Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Yang keempat, gemar bersedekah. Itu kegiatan ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Man qama Ramadan imanan wahtisaban, dengan iman yang benar, semata-mata dengan dasar iman, wahtisaban, dan keikhlasan. Keikhlasan dalam berbuat semata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara. Allah akan diberikan keampunan atas dosa yang pernah kita kerjakan setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Alhamdulillah. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, dalam Ramadan yang peureulée that neuingat adalah niat puasa. Niat puasa yang full versi. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Itu full versi. Sekurang-kurang niet puasa. Nawaitu shauma Ramadan lillahi ta'ala. Nawaitu shauma Ramadan lillahi ta'ala. Itu sekurang-kurang niat. Ureuëng syik lôn, dalam mazhab Imam Malik, dalam mazhab Imam Malik, watée tamong bak 1 Ramadan, nyan hinan teungku niet untuk sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Malik, dalam mazhab Syafi'i juga disunahkan. Disunahkan dalam mazhab Syafi'i di awal Ramadan taniet puasa bak puasa pertama sekaligus untuk 1 bulan lamanya. Dikarenakan tatakot di celah-celahnya nanti kita ketinggalan niat. Karena niat itu hukumnya wajib. Niet hukum jih wajib. Na taniet berarti na tapuasa, hana taniet berarti hana tapuasa. Itu ingat bak masalah niet. Masalah penentuan awal Ramadan. Penentuan awal Ramadan ureuëng syik lôn, bék lé kiroh di Aceh, bék lé gabuk di Aceh. Adapun imsakiyah yang sudah beredar, oi peugah lé imsakiyah tanggal 1 Maret, artinya tanggai 1 buleuen 3 mulai puasa Ramadan. Aturan yang ditetapkan oleh ulama Aceh, sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih. Berpuasalah kalian dengan melihat hilal aneuëk buleuen dan berbukalah dengan melihat hilal aneuëk buleuen. Ureuëng syik lôn, masyarakat Aceh pada umumnya, tanyakanlah kepada ulama-ulama yang masih berpegang kepada aturan-aturan mengambil puasa dengan cara melihat hilal atau aneuëk buleuen. Tanyakan kepada ulama Aceh. Ureuëng syik lôn, bék lé neudeungoe pengumuman Menteri Jakarta. Sabe lôn peugah, walau lôn dihina, walau lôn dicaci, tidak masalah. Tapi hana sah taikot, hana wajéb. Bék ilée hana sah, hana wajéb taikot pengumuman Menteri Agama Jakarta untuk Aceh. Karena kita dengan Pulau Jawa tidak satu matalek. Nyan ingat. Bék droen sibok bak buka TV. Ibuka bak TV One, malam ini kita 1 Ramadan. Ikot juga deh. Tanyoe saboh matalek, teungku, takalon ilée ngon teuk. Bunoe lôn peugah ngon Kedah, Kedah pesisir pantai. Nyoe keudeh nyang saboh matalek, bukan ngon Pulau Jawa. Pulau Jawa ngon Pulau Aceh nyang meunoe mi, mana lagi? Nyoe Pulau Jawa ngon Pulau Aceh, inoe Pulau Jawa, ha. Pulau Aceh, Pak, nyoe. Nyang meunoe. Nyoe timu barat, nyoe timu barat, nyang meunoe. Pulau Aceh, tanyoe inoe. Nyoe Pulau Jawa inoe. Nyang meunoe teumilu. Maka hana saboh matalek antara Pulau Jawa dengan